פיין, אונז האלטן דא דף כ"ב עמוד ב', וואס זאגסטו? יא, איז אונז האלטן דא דף כ"ב עמוד ב', אונז האלטן מיר אינמיטן איז מורא'דיגע געשמאקע שמועס פון די ענין פון הרבעה חיישינן, נישט חיישינן, פיין, יעצט למעשה איז געווען אזוי, די גמרא פרעגט א סתירה, ס'איז דא א סתירה, אונז האבן געזען די משנה זאגט אין מעמידין בהמות בפונדקאות של גוים, פארוואס? ווייל די גוים זענען חשוד אויף רביעה, עס איז א מורא'דיג געפערליכן און געמיינעם ענין, און די גוים זענען חשוד אויף דעם. by the way, אונז האבן שוין געזען אז א גוי, דאס איז סיי זכרים אצל זכרים, ביידע ביידע ביי ביידע, דאס האט מען שוין established, סתם ס'איז גוט דאס אויסצורעדן, אז ביי א זכר טאר מען נישט לייגן גארנישט ווייל די זכר קען זיי ביידע צומזיק'ן, סיי א זכר מיט סיי א נקבה, און ביי א פרוי איז א זכר טאר מען איר נישט געבן ווייל ווייל זי העט ברענגען די בהמה אויף זיך, און א נקבה קען מען איר נישט געבן ווייל איר friend 'ס מאן העט קומען צו איר אינדערהיים, און האט מען שוין געזען האט מען שוין געזען דארט די וואס די גמרא זאגט, און ממילא מען טאר נישט געבן א בהמה פונדקאות של גוים גארנישט בכלל, און אויב יא איז עס פראבלעמאטיש, מעגסט עס לכאורה נישט נישט אויב מ'איז חיישינן להרבעה טארסט נישט נוצן אלס א קרבן צו גארנישט, ס'איז פסול ס'איז נישט גוט. דאס איז אונזער משנה. אין די ברייתא שטייט אז מ'מעג קויפן בהמות פון גוים. איז וואס די לכאורה דא א סתירה אין דעם? האט די גמרא געענטפערט אז א גוי היות דאס איז א אומנאטירליכע ענין און דאס damage ט די בהמה, איז א גוי גייט נישט damage ן זיין אייגענע בהמה, וועגן דעם מעגסטו קויפן פון אים א בהמה קענסט ברענגען אלס א קרבן ווייל אין חש לא חיישינן להרבעה אויף זיין אייגענע בהמה, אבער דיין בהמה וואס איז ביי אים אינדערהיים וואס ער care ט נישט וועגן דאס עט ער שפיר צומזיק'ן. לאמיר זאגט די גמרא, מען גייט באלד זען פארשידענע ערליי תירוצים אנדערע תירוצים אויף די זעלבע סתירה. לאמיר אבער צוענדיגן איין קליינע שטיקל פון נעכטן. איבעיא להו, עופות מאי, אונז האבן געזען אז מען טאר נישט געבן פאר א גוי א בהמה וואס זענען חשוד, עופות מאי, זענען זיי אויך חשוד צו טשעפענען פייגעלעך. תא שמע דאמר רב יהודה אמר שמואל משום רבי חנינא, אני ראיתי עובד כוכבים שלקח אווז מן השוק, א גוי האט גענומען א א א א קאטשקע, רבעה, און ער האט עס רובע געווען, חנקה האט איר גע choke ט, צלה, געבראטן ואכלה און געגעסן. ממילא איז פייגלעך אויך א פראבלעם. ואמר רבי ירמי' בדפתא, אני ראיתי ערבי אחד, איך האב געזען אן אראבער שלקח ירך מן השוק, ער האט גענומען א ירך פון א בהמה, וחקק בה רביעה, און ער האט געשניטן אין דעם א לאך, רבעה צלה ואכלה. פיין. איז יא, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו איז קען מען אינזין האבן מיט א עקסטערע כוונה, רוממתנו מכל הלשונות וקדשתנו במצוותיך, דאס איז וואס די גמרא האט נעכטן געזאגט אז די תורה בעצם ביי מתן תורה האט די אייבערשטער געשאפט אז זאל זיין א ענין פון פסקה זעמתן, ווייל א מענטש מצד זיין אייגענע בהמה זעט זיך אויס איז די נפש הבהמית פון א מענטש כי השחית כל דרכו בשר לפני, און that's it, פון פון די מבול, ס'איז גארנישט זיך געטוישט, א מענטש איז געבליבן א געמיינע בהמה, דאס איז די זאך, און ביי מתן תורה האט בעצם די אייבערשטער אונז דערהויבן, און ווען נישט וואלט מען אונז אזוי אויך אויסגעזען אויך. פיין, גיימיר צוריק צו די סתירה נעכטן. אונז האבן געזען א סתירה אין די משנה שטייט אין מעמידין בהמה בפונדקאות של גוים פארוואס ווייל זיי זענען חיישינן אונז זעמיר חושד די גוי גייט טשעפענען די בהמה. אבער אין די מעשה איז געשטאנען אז מען מעג קויפן א בהמה פון א גוי און מען איז נישט חושש אז די גוי האט עפעס געטון. so אונז האבן שוין געזען נעכטן אז ס'דא א חילוק צווישן די גוי'ס אייגענע property וואס דאס גייט ער נישט טשעפענען ווייל ס'שאדט זיין אייגענע בהמה, און צווישן אין דיין property. רב הונא אמר א אנדערע תירוץ לא קשיא הא לכתחילה הא דיעבד, אז לכתחילה טאר מען טאקע נישט, אבער אויב דו האסט עס געגעבן, פשט אזוי, איז דא א איסור דו טארסט נישט געבן די בהמה בפונדקאות של גוים ווייל איך בין חושש ער גייט עס רובע זיין, אבער בדיעבד אז דו האסט שוין געגעבן איך בין נישט חושש אז ער האט בפועל עס רובע געווען. דאס מיינט לכתחילה הא דיעבד. פרעגט די גמרא מנא תימרא דשאני בין לכתחילה ובין לדיעבד, ווער זאגט ס'דא א חילוק? דתנן, לא תתייחד אשה עמהם מפני שחוששין על העריות, ס'שטייט אין אונזער משנה די נעקסטע הלכה אז א פרוי טאר זיך נישט מייחד זיין ווייל זיי זענען חושש אז די גוים זענען חושד על העריות, ורמינהי, האשה שנכבשה בידי עובד כוכבים, א פרוי וואס איז געווען captive ביי די גוים על ידי ממון, אויב די גאנצע point איז געווען פאר ransom, איז דעמאלטס מותרת לבעלה, איז איז זי מותר פאר איר מאן על ידי נפשות, אבער אויב די חברה זענען געווען רוצחים און זיי האבן איר געהאלטן ביים הרג'נען, איז דעמאלטס אסורה לבעלה. נו, וואס זעסטו פון דעם? אז אויב אז ס'שטייט אין די משנה. אז א פרוי טאר זיך נישט מייחד זיין, דא איז דא א פרוי וואס האט זיך definitely יא מייחד געווען, און די הלכה איז אז בדיעבד איז זי נישט אסור. פשט איז, מיט דעם וואס איך זאג אז ס'איז אסור פאר א פרוי זיך מייחד זיין מיט א גוי מיינט נישט אז אויב א פרוי האט זיך בפועל מייחד געווען מיט א גוי איז זי אסור. אז זאג איך נישט אז זי האט עובר געווען אן עבירה. נו, זעסטו דא בפירוש אז דא א איסור פון לכתחילה גיין טון עפעס, און בדיעבד צו ס'איז אסור. פונקט אזוי איז לכתחילה איז אסור צו גיין ביי בהמה פונדקאות של גוים, און אויב האסטו יא, איז בדיעבד מותר. Beautiful, כ'מיין ס'דאך די צושטעל איז דאך געוואלדיג. זאגט די גמרא ניין. די גמרא אין לשון מאמין שאני למה לכתחילה דיעבד, זאגט די גמרא ממאי. דילמא, כ'קען זאגן דא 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 א אנדערע חילוק. לעולם אימא לך אפילו דיעבד נמי לא. אפילו בדיעבד איז אויך אסור. איי, והכא היינו טעמא דמסייעין משום הפסד ממונו. תדע דקתני ספי דנפש אסירה לבעלה ותו לא מידי. זאגט די גמרא איך וועל דיך ברענגן proof אבער דו זאגסט ס'איז נישט אמת. ותו לא מידי מיינט געענדיגט דיין תירוץ איז garbage איך ווארף עס ארויס. איך reject דיין תירוץ. פארוואס? פשט איז אזוי, ווייל דו ווילסט זאגן איז דא א חילוק צווישן לכתחילה און בדיעבד, זאג מיר איך קען דיך prove ן אז ס'איז נישט דא קיין חילוק לכתחילה און בדיעבד, פארוואס? ווייל אין די סיי ווי די הלכה איז אז אויב א גוי האט captive א פרוי על עסקי נפשות, איז די הלכה איז אז די פרוי איז אסור. פשט איז אז נישט נאר לכתחילה טאר זיך א פרוי זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי, נאר אויב בדיעבד, אויב למעשה האט זיך א פרוי מייחד געווען מיט א גוי, איז זי אסור. איי וואס איז פשט אין די רישא אז על ידי ממון פאר ransom איז עס מותר? ווייל אויב די פרוי גייט זאגן, אויב די מאן גייט אויסגעפינען אז די פרוי גייט זאגן אדער אויב זי גייט זיך אויסשטעלן אז די גוי האט עובר געווען אן עבירה מיט דעם פרוי, איז די מאן גייט איר נישט גייט איר נישט ransom ען. ס'לוינט זיך אים נישט פאר זיין געלט, איך מיין מ'האט דאס געזען אפילו ביי חאמאס. אז דאס יש לעיין אז דארט איז איז officially געווען פקודות אין חאמאס אליין עס זאל נישט טשעפענען די פרויען נאך נאכדעם איך רעד נאך October 7 ווייל זיי האבן געוויסט אז אז עס וועט נישט טויגן meaning אז עס וועט זיי שאטן right איז דא איז דא איז דא א ענין אז אויב איינער נעמט נאר פשט איז אזוי אויב איינער נעמט נפשות איז דעמאלטס איז טראכט ער נישט פון געלט, איז נאכדעם וועסטו ארויסבעילן איז א צווייטע מעשה, אבער איינער נעמט לכתחילה פאר ransom, איינער נעמט לכתחילה ווייל ער דארף געלט, גייט ער נישט טון עפעס וואס קען אים שאטן די געלט, און וועגן דעם אזא מעשה בין איך נישט חושד אז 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 מען האט עובר געווען אן עבירה. איז די גמרא האט געוואלט ענטפערן, אבער וואס איז די חילוק צווישן די בהמה אין דער משנה אין די ברייתא איז דא א חילוק צווישן לכתחילה ובדיעבד, זאגט די גמרא ס'איז נישטא קיין חילוק לכתחילה ובדיעבד, און אויב ס'איז אסור לכתחילה איז עס פסול בדיעבד, און ממילא קענסטו דאס נישט און דאס איז proof פון עסקי נפשות, און עסקי ממון, דארט איז דארט איז אנדערש ווייל דארט זאג איך אז פאר זיין געלט האט זיך אים נישט געלוינט. רב פדת אמר א אנדערע תירוץ, לא קשיא הא רבי אליעזר הא רבנן, און פון דא גייען מיר אונז אריינגיין אין די סוגיא פון פרה אדומה, רב פדת זאגט אז ס'איז א מחלוקת, פשט איז אזוי, אין אונזער משנה שטייט אז מ'טאר נישט געבן, וואס הייסט? וואס איז א מחלוקת? דאס אויב א פרוי איז, אויב א גוי איז חשוד אויף רביעה, דאס אז ווען איך קויף א בהמה פון א גוי, דארף איך טראכטן אז די גוי האט עובר געווען אויף דעם אן עבירה, איז א מחלוקת רבי אליעזר ורבנן. דתנן, ס'דא א משנה גבי פרת חטאת, ביי פרה אדומה. רבי אליעזר אומר, אינו נלקחת מן העובד כוכבים וחכמים מתירין. מאי לאו בהא קמיפלגי רבי אליעזר סבר חיישינן לרביעה ורבנן סברי לא חיישינן לרביעה. די גמרא beautiful, ס'דא מחלוקת רבי אליעזר און די רבנן צו מ'מעג קויפן א פרה אדומה פון א גוי. פארוואס זאל מען נישט מעגן? די גמרא איך וועל זאגן פארוואס זאל מען נישט מעגן. רבי אליעזר וואס האלט אז מ'טאר נישט ווייל ער האלט אז גוי איז חשוד אויף רביעה און וועגן דעם איז פסול. און דאס איז אונזער משנה אין עבודה זרה גייט ווי רבי אליעזר. און יענע אנדערע דאס וואס זאגט אז מ'מעג קויפן פון א גוי א בהמה פאר א קרבן, דאס איז די רבנן, די זעלבע רבנן וואס זאגן דארט א פרה אדומה זאגן קרבן. Beautiful. די גמרא גייט פרעגן די קשיא. זאגט די גמרא, מאי לאו בהא קמיפלגי, רבי אליעזר סבר חיישינן לרביעה ורבנן סברי לא חיישינן לרביעה, מרמה מאי, ס'מוז נישט זיין. דילמא דכולי עלמא לא חיישינן לרביעה, לעולם איז נישט חושש, והכא היינו טעמא דרבי אליעזר כרב יהודה אמר רב, דאמר יהודה אמר רב, הניח עליהם עודה של שקין, פסלה, ובעגלה עד שתמשך בה. מר סבר חיישינן מר סבר לא חיישינן. זאגט די גמרא, איך האב אן alternative מחלוקת, וואס איז די אנדערע מחלוקת? די מחלוקת איז אויב אויב די הלכה איז אז א פרה אדומה טאר נישט טראגן קיין עול, יעצט וואס איז מיט שטרוי? ממש גארנישט, נישט קיין עול, א bag פון שטרוי, משהו כזה, יא? ליידיגע ליידיגע זעק, ליידיגע זעק איז טאר מען נישט, איז פסול. ביי עגלה ערופה וואס מען טאר אויך נישט טון א מלאכה דארט איז ליידיגע זעק פסל'ט נישט, דארט דארף מען דארף עפעס שלעפן, דאס דאס שטייט ביי עגלה עד שתמשוך, ביי עגלה מיינט עגלה, ביי עגלה, עגלה ערופה עד שתמשוך, אבער ביי פרה אדומה אפילו עודה של שקין פסל'ט אויכעט, פיין, איז דאס די מחלוקת. דארף מען אונז חושש זיין אז די גוי האט געלייגט ליידיגע garbage bags אויף די בהמה אדער נישט? רבי אליעזר זאגט אז יא וועגן דעם איז עס פסול, די חכמים זאגן אז נישט וועגן דעם איז עס כשר. און ממילא איך האב א אנדערע וועג מסביר זיין די מחלוקת רבי אליעזר רבנן, מוז איך נישט זאגן אז די מחלוקת איז אויב חיישינן לרביע אדער נישט, זאגט מיר דאס איז נישט מסתבר, פארוואס? לא סלקא דעתך, משום ניחא פורתא לא מפסיד טובא, די גוי גייט נישט, איך, וואס אונז זאגן איז אז ס'איז מסתבר אז די גוי האט נישט געלייגט, די גוי ווייסט אז די איד האלט אז מ'טאר גארנישט touch ן די בהמה, אויב די גוי גייט נישט נעמען די risk אז א איד זאל אפשר זעהן און whatever לייגן any garbage bag אפילו צוויי אזייגער מיטן נאכט, דאס איז נישט קיין חשש. דאס איז זיכער אז אז איז מען נישט חושש אז ער האט געלייגט ליידיגע bags אויף דעם ווייל ער גייט נישט דערלייגן דמי ונתינה געלט פאר אזא זאך פאר די פאר די risk. ס'לוינט זיך נישט. און ממילא וואס איז די איינציגסטע אנדערע סיבה אז מען זאל נישט מעגן קויפן א פרה אדומה פון א גוי? חיישינן לרביע. איז אויב עס איז א beautiful מחלוקת, ר' אליעזר רבנן ר' חיישינן לרביע אדער נישט, קענסטו מסביר זיין די מחלוקת צווישן די משנה און די ברייתא דא אין עבודה זרה, צו חיישינן לרביע אדער נישט. זאגט די גמרא, okay, ווארט א מינוט, אבער הכא נמי, לימא משום הנאה פורתא לא מפסיד טובא. זאגט די גמרא, based אויף דיין אייגענע logic קענסטו זאגן אז דא אויכעט, א גוי זאל. די פרה אדומה, על כרחך וואס איז די מחלוקת? צו חיישינן לרביע אדער נישט? איך פארשטיי נישט, האסט דאך יעצט געזאגט אז די גוי לייגט נישט זאקן, ער לייגט נישט קיין ליידיגע זעק אויף די פרה אדומה, ווייל משום הנאה פורתא לא מפסיד טובא, איז די זעלבע זאך מיט רבוע, זאג אויכעט אז די גוי גייט נישט עובר זיין אן עבירה מיט די פרה אדומה, ווייל משום הנאה פורתא לא מפסיד טובא. און אויב אזוי פארוואס האלט רבי אליעזר אז ס'איז פסול ווייל חיישינן לרביע? זאל רבי אליעזר זאגן די זעלבע סיבה פארוואס איז מען נישט חושש אז די גוי האט געלייגט עודו של שקין אויף די פרה אדומה זאלסטו זאגן אז ער האט נישט מרביע געווען די בהמה ווייל משום הנאה פורתא לא מפסיד טובא, זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין התם יצרא תקפו, זאגט די גמרא ניין ער personally ס'איז אים convenient לאמיר זאגן צו שלעפן די ליידיגע bags אויף די בהמה, אבער אבער ער האט נישט קיין, ס'ברענט אים נישט, די דער יצר פון רביע, דארט ברענט אים די יצר הרע, דארט טראכט ער נישט אז אז ער weigh ט נישט די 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 reward versus די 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 שכרו כנגד הפסדו, און וועגן דעם איז אזוי. וועגן דעם וואס זעמיר דא ארויסגעקראכן מיט? אז ס'דא מחלוקת רבי אליעזר און רבי בנן ביי פרה אדומה צו מ'מעג קויפן פון א גוי. און די גמרא האט געזאגט אז די איינציגסטע סיבה פארוואס ס'זאל זיין א מחלוקת צווישן רבי אליעזר און רבי בנן איז אז רבי אליעזר איז חייש לרביע און רבי בנן איז אויך חייש לרביע. איי אויב מ'איז נישט חייש לעודו של שקין פארוואס זאל מען חייש זיין לרביע? זאגט די גמרא יצרא תקפו. זאגט די גמרא ודילמא דכולי עלמא לא חיישינן לרביע והכא היינו טעמא דרבי אליעזר. לעולם זאל מען נישט חייש זיין לרביע. פארוואס זאל רבי אליעזר זאגן אז ס'איז פסול? ווייל ס'שטייט, כדתני רב שילא, דתני רב שילא מאי טעמא דרבי אליעזר, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך, אז ויקחו אליך פרה אדומה, אז בני ישראל יקחו ואין עוד חכמים יקחו, ס'איז א גזירת הכתוב, א פרה אדומה מעג מען נאר קויפן פון א גוי, פון א איד I'm sorry, און וועגן דעם, אפילו מ'איז נישט חושש לרביע, איך דארף נישט קיין שטיקלעך תורה, ס'שטייט אין די פסוק דבר אל בני ישראל ויקחו, בני ישראל יקחו און נישט גוים יקחו, איז beautiful. דאס איז מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים, זאג מיר לא סלקא דעתך, דקתני סיפא, וכן היה רבי אליעזר פוסל בכל הקרבנות כולן. אז רבי אליעזר פסל'ט נישט נאר ביי פרה אדומה, נאר ביי אלע קרבנות. ואי סלקא דעתך דקתני רבי שילא, כדתנא שילא, כדתנא שילא, אה, נישט קיין רב, אינטערעסאנט. וואס? דבר אל בני ישראל ויקחו. אה, איז אזוי דרש'נען די חכמים. רבי אליעזר דרשנ'ט בני ישראל ויקחו. פארוואס דארף שטיין דארט בני דבר בני ישראל? יא. די גמרא אז רבי אליעזר פסל'ט בכל הקרבנות כולם. גמרא דאס ארבעט נישט, ווייל די האסט געזאגט אז דא א גזירת הכתוב ביי פרה אדומה, בשלמא רבי אליעזר איז חייש לרביע, כפתור ופרח, אזוי ווי עס חייש לרביע, היות עס חייש לרביע וועגן דעם איז פרה אדומה אסור, וועגן דעם אויך אלע קרבנות זענען אסור, אבער אויב ס'איז א דין אין פרה אדומה א גזירת הכתוב, איז פארוואס רבי אליעזר פסל'ט בכל הקרבנות כולם? איז אגדתא דכנ שילא בשלמא פרה כתיב אקיחי דא כולי קרבנות קיחי כתיבי, ודילמא עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר. פיין, אפגעפרעגט. איז וועגן דעם ווייטער beautiful, איז זעמיר צוריק צו ground zero, צו רב פדת'ס position, אז ס'איז דא א מחלוקת רבי אליעזר און רבנן אויב מ'איז חייש לרביע, און דאס וועט מסביר זיין די סתירה דא אין עבודה זרה אויכעט. זאגט גמרא, אבער אפשר קען מען argue ען אזוי, עד כאן פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר, אלא בפרה דדמיה יקרין, אבל בשאר קרבנות מודה ליה. אה, זאגט די גמרא, so לאמיר יעצט צוריק גיין. לאמיר יעצט import ן. ביז יעצט זעמיר געווען busy מיט די case פון פרה אדומה, establish ן טאקע אז ביי פרה אדומה איז דא א מחלוקת רבי אליעזר און די רבנן, אויב מ'איז חייש לרביע אדער נישט חייש לרביע. Beautiful. אונז האבן established, מ'האט פארענטפערט אלע אנדערע alternative מהלכים צו לערנען, אונז האבן established אז ס'איז דא אזא מחלוקת. זאג מיר okay, יעצט וויל מען עס import ן אהער קיין עבודה זרה. זאג מיר לאו דווקא דו קענסט. ווייל איך קען מאכן אזא argument. פרה אדומה קאסט אסאך געלט. און וועגן דעם די גוי איז extra sensitive אויף פרה אדומה not to mess up. עס קען זיין וועגן דעם די חכמים זענען לעולם די חכמים האלטן אז א גוי איז חשוד. נאר וואס, און ביי פרה אדומה די דמי יקרן, די גוי מאכט א חשבון אז ס'לוינט זיך נישט. די גמרא האט פריער געזאגט אז ער זאגט נישט יצרו תקפו, דאס גופא די מחלוקת ביי פרה אדומה. זאגט די איז יצרו תקפו שטארק גענוג אז די גוי פארלירט פארלירט זיך אינגאנצן, אזוי האלט רבי אליעזר. די חכמים האלטן אז ביי פרה אדומה די incentive איז אזוי גרויס אז ער קען זיך ער האט self control. אבער ביי נארמאלע בהמה וואס קאסט זיבעציג דאלער, דארט איז אפילו די רבנן זענען מודה אז מ'איז חייש לרביע. איז אויב אזוי ס'עט דיך נישט העלפן דא אין מסכת עבודה זרה. ווייל דא מסכת עבודה זרה ווי מ'רעדט פון א plain ע ווי אונזער סתירה דא צו מעמידין בהמה פונדקאות של גוים און מ'רעדט דא די סתירה פון פון א plain ע קרבן חטאת א plain ע קרבן עולה איז דארט אפשר די רבנן זענען מודה אז מ'איז חייש לרביע. זאגט די גמרא, welcome back ארי, טשעקט ארויס יעדע פאר וואכן, אבער איך האף אז עס האט שוין זין געהאט דארט. איז די גמרא עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר אלא פרה דדמיה יקרין, אבל בשאר קרבנות מודה ליה. איז פשט איז אז אין אלע אנדערע קרבנות האט רבי אליעזר אויך געהאלטן, I'm sorry, האט די רבנן אויך געהאלטן אז ס'איז אסור. און אויב אזוי, זאגט די גמרא, למעשה דו קענסט דאס נישט טון. פארוואס? והא דתניא לוקחין מהם בהמה לקרבן, אז ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אז מ'קען קויפן פון א גוי בהמה לקרבן, מני לא רבי אליעזר ולא רבנן. וועגן לויט דיך יעצט זענען די רבנן מודה צו רבי אליעזר מיט חייש לרביע, און זענען דינגען זיך נאר ביי פרה אדומה. איז אויב אזוי ווער האלט אז מ'מעג קויפן א בהמה פון א גוי פאר א קרבן? קיינער נישט. און דאס קענסטו נישט טון על כרחך. ועוד, תניא בהדיא, מאי השיבו עליה חברוי לרבי אליעזר, וואס האבן די חברים פון רבי אליעזר אים צוריק געפרעגט, כל צאן קדר יקבצו יעלו על מזבחי, ס'איז א אפענע פסוק אז מען גייט נעמען בהמות פון די גוים פון קדר אלעס זאל זיין קרבנות, קומט אויס אז די רבנן האלטן בפירוש אז א גוי'ס בהמה איז נישט פסול פאר א קרבן. איז beautiful. ר' פדת'ס מהלך stands up to scrutiny. So אונז האבן בעצם צוויי מהלכים צו לערנען, צו לערנען די סתירה צווישן די משנה פון אין מעמידין, און פון די ברייתא וואס זאגט אז מען קען נעמען א גוי'ס בהמה אלס א קרבן. די ערשטע מהלך האבן מיר געזען נעכטן, און דאס איז רב'ס מהלך. רב'ס מהלך זאגט אז אז א גוי איז טאקע חשוד אויף לרביע, נאר ס'ווענדט זיך וועלכע בהמה, זיין אייגענע בהמה גייט ער נישט טשעפען, וועגן דעם מעגסטו קויפן פון אים א בהמה, אבער דיין בהמה גייט ער יא טשעפען, וועגן דעם טארסטו נישט לייגן דיין בהמה פונדקאות של גוים. דאס איז די נעכטניגע מהלך. די היינטיגע מהלך איז געווען אז אין פרה אדומה זעהט מען אז ס'דא מחלוקת רבי אליעזר און די רבנן. און by the way ביי פרה אדומה שטייט אז ס'איז נישט נאר א מחלוקת אין פרה אדומה, וכן היה רבי אליעזר פוסק בכל הקרבנות כולן. און ס'איז דא on the other hand איז דא א ברייתא וואס זאגט אז די רבנן האלטן אז מ'קען יא קויפן אנדערע בהמות, עס קומט אויס סיי ביי פרה אדומה און סיי ביי אנדערע קרבנות איז דא א מחלוקת רבי אליעזר ורבנן, מעג מען קויפן א פרה אדומה אדער א קרבן עולה פון א גוי אדער נישט? רבי אליעזר פסל'ט וחכמים זענען מתיר, פארוואס? רבי אליעזר איז חייש לרביע און חכמים לא חייש לרביע, אויב אזוי כפתור ופרח, די משנה אין עבודה זרה איז רבי אליעזר, אין מעמידין בהמה פונדקאות של גוים איז רבי אליעזר חייש לרביע, און די ברייתא וואס די גמרא נעכטן געברענגט אז מען קען קויפן פון א גוי דאס איז די רבנן וואס איז נישט חייש. זאג מיר עד כאן לא פליגי אלא בחששא. פיין. יעצט לאמיר אריינגיין אין דעם אין דעם נושא. צוריק צו פרה אדומה. פרה אדומה, so יעצט האבן אונז געענדיגט פארענטפערן אונזער פראבלעם. יעצט לאמיר אביסל אריינגיין פרה אדומה. פרה אדומה זאגט די גמרא אזוי עד כאן לא פליגי, וואס איז די מחלוקת רבי אליעזר און די רבנן אלא בחששא. אז צו מ'איז חושש לרביע אדער נישט. אבל היכא דודאי רבעה. וואס איז אין א case וואס אונז ווייסן מיר זיכער אז די גוי האט דא געטשעפעט דעם בהמה? פסלה, איז לכאורה איז עס פסול. זאגט די גמרא שמע מינה דפרה קדשי מזבח היא, דאי קדשה בדק הבית מי מיפסלא בה רביע. זאגט די גמרא אז ס'איז דא פרה אדומה איז אביסל הלכה'דיג און נישט קיין קלארע גדר, ווייל ס'זעהט אויס ווי מ'טריט עס כאילו ס'איז א קרבן, און די הלכה איז אז ס'איז נישט קיין קרבן, ווייל יא אלע קרבנות איז דא געוויסע rules, ס'איז נישטא אזא זאך א קרבן וואס מ'שעכט ארויס פון די עזרה, נישטא אזא זאך, ס'איז א שחיטה חוץ. איז דאס אז דאס אז מ'שעכט פרה אדומה, עגלה ערופה, שעיר לעזאזל, שעיר לעזאזל איז אנדערש ווייל ער הייבט זיך אן אינווענדיג, אבער אבער פרה אדומה און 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 מ'שע וואס? יא אבער דאס האט יא די אנדערע דין, אבער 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 פרה אדומה איז ער א קרבן אדער נישט? איז למאי נפקא מינה? ס'דא כמה וכמה וכמה חילוקי דינים אין זאכן וואס פסל'ען פאר א קרבן. איז זיי פסל'ען נישט פאר קדשי בדק הבית. קדשי בדק הבית מיינט אז מען דארף עס קויפן פון הקדש געלט, אבער ס'איז נישט פון קדשים, ס'האט נישט קיין דין פון קדשים. זאגט די גמרא, דאס אז א בהמה וואס איז געטשעפעט געווארן איז אסור, דאס איז א דין אין קדשי מזבח. אז ס'דא א הלכה אז דו טארסט נישט ברענגען א בהמה פאר א קרבן אויב א גוי האט געטשעפעט די בהמה, אווי א איד, אווי א איד טוט דאך נישט די זאכן, אבער א בהמה וואס איז געטשעפעט געווארן טאר מען נישט ברענגען אלס א קרבן. דאס איז א דין אין א קרבן. דאס איז נישט דא ביי אויב איך וויל donate ן א בהמה פאר די פאר די cause פאר די פאר די פאר די געלט פאר די פאר די דאס דאס מעג מען ס'נישט קיין פראבלעם איך וויל עסן לאמיר זאגן דאס פסל'ט נישט א בהמה פון עסן מעג עסן ס'מאכט נישט טרייף א בהמה איך מעג עס עסן איז אויב אזוי זאגט די גמרא פון דעם אז איך זע אז די גאנצע מחלוקת רבי אליעזר און רבנן איז נאר אמת חייש לרביע און נישט חייש לרביע, אבער וואס עפעס איז געווען דארט וודאי איז ס'סאונדט אז ס'איז פסול, איז אויב פרעגט די גמרא פארוואס? ס'איז נישט קדשי ווילסטו establish ן מיט דעם אז ס'איז קדשי מזבח? זאגט די גמרא ניין, שאני פרה דחטאת קריא רחמנא, לעולם איז קדשי בדק הבית, אבער די תורה רופט עס א חטאת, און מיט דעם אז די תורה רופט עס א חטאת איז די תורה האט עס געגעבן די דינים פון קרבן חטאת. על כל פנים די תורה גיבט עס א געוויסע יחס פון קדשי מזבח. זאג מיר מה אתה תפסל ביוצא דופן, איז דא א הלכה אז א בהמה וואס איז געבוירן געווארן דורך יוצא דופן, דאס מיינט ס'איז נישט נאטירליך ארויסגעקומען פון די birthing canal, ס'איז ארויסגעקומען פון א פון א surgery, פון א C-section, און די הלכה איז אז די בהמה איז פסול, מ'קען עס נישט ברענגען אלס א קרבן. איז אויב אזוי איז א פרה אדומה זאל זיין פסול ביוצא דופן. אויב דו האסט יעצט געזאגט חטאת קריא רחמנא וועגן דעם למשל ווען ס'קומט צו דין פון פון רביה ונרבע האט עס א דין אז ס'ווערט גע'פסל'ט, איז אויב אזוי זאל אויך ווערן פסול ביוצא דופן. וכי תימא הכי נמי ס'טאקע פסול ביוצא דופן אלא מתניא הקדישה ביוצא דופן פסולה ורבי שמעון מכשיר אז ס'טאקע איז דא מחלוקת אבער רבי שמעון איז מכשיר. וכי תימא רבי שמעון לטעמיה דאמר יוצא דופן ולד מעליא אז רבי שמעון זאגט אז יוצא דופן בנוגע א פרוי וואס איז טמא כך וכך טעג ביי זכר ביי נקבה נאכדעם דארף זי ברענגען א קרבן, איז די הלכה איז אז א יוצא דופן האט נישט די אלע דינים, א יוצא דופן האט נישט קיין דמי טוהר און זי דארף נישט ברענגען קיין קרבן יולדת, אבער די הלכה און רבי שמעון האלט אז יא, איז די זעלבע רבי שמעון וואס האלט א יוצא דופן דארף א פרוי ברענגען א קרבן יולדת און און די דין פון טומאה וטהרה דארט, איז די זעלבע רבי שמעון האט האלטן אז א יוצא דופן איז כשר פאר פרה אדומה, ווייל רבי שמעון האלט אז א יוצא דופן הייסט א נארמאלע קינד. זאג מיר עס איז נישט אמת. ואמר רבי יוחנן, מודה היה רבי שמעון לענין קדשים שאינו קדוש, איז ווען ס'קומט צו קדשים, ווען ס'קומט צו קדשי מזבח, האלט רבי שמעון אז א יוצא דופן איז פסול פאר די מזבח. איז לאמיר זען ווי מ'שטייט דא מיט רבי שמעון. רבי שמעון זאגט, וועלכע רבי שמעון? די רבי שמעון וואס זאגט אז א בהמה וואס איז א יוצא דופן איז פסול פאר קרבן עולה. די זעלבע רבי שמעון זאגט אז א יוצא דופן איז כשר פאר פאר פרה אדומה. יא? איז די גמרא אויב אזוי איז א יוצא דופן איז כשר פאר פרה אדומה, פארוואס? חטאת קריא רחמנא. זאגט די גמרא, אלא שאני פרה הואיל ומום פוסל בה. היות די תורה מגלה אז א מום איז פסול, און א מום פסול איז משמע אז עס האט א געוויסע קרבן status, איז אויב אזוי דבר ערווה ועבודה זרה נמי פסול בה. דכתיב, כי משחתים בהם מום בם. ותנא דבי רבי ישמעאל, כל מקום שנאמר השחתה אינו אלא דבר ערווה ועבודה זרה. דבר ערווה דכתיב כי יש בגד אגבא על הארץ, דאס איז ביי די מבול אז די גוי אז די מענטשן האבן נישט געטויגט, ועבודה זרה דכתיב פן תשחית עשיכם פסל. ופרה נמי, הואיל ומום פוסל בה דבר ערווה ועבודת כוכבים נמי פסלה בה. okay, so אונז גיימיר זיך דא דארפן אפשטעלן, איז אז פיין, איז זאגט די גמרא אין אנדערע ווערטער אז אזוי, אוודאי א פרה איז קדשי בדק הבית, פארוואס פסל'ט אויב אזוי רביה ונרבע, לכאורה איז דאס איז נאר א פסול'ן א קדשי מזבח, זאגט די גמרא ווייל נישט נישט ס'איז נישט פשט אז די פסוק איז מגלה אז ס'האט א דין פון קדשי מזבח חטאת קריא רחמנא, ניין, ס'איז חזל האבן געזען אזוי ווי א מום, די תורה פסל'ט א מום, אזוי ווי ביי קרבנות די תורה פסל'ט א מום, איז די תורה וויל עס געבן די status, די הלכה'דיגע bracket פון א קרבן, אפילו עס איז נישט קיין קרבן, אפילו עס איז נישט קדשי מזבח, נאר הואיל ומום פוסל בה, איז עבודה זרה ועבירה נמי פוסל בה, איז אויב אזוי פאר די זעלבע סיבה איז וועגן דעם וועט עס זיין פסול, און שוין, ושלום.